Manja along kedo Assam Hill Small Industries Development Corporation Limited akor along Assam Legislative Assembly abitung nangkahumri aphan kevang. Ni throksi kacharhi alun aseke kepajut, kacharhi pimar aphan karcho. Meghalaya State ametherang pen West Karbi Anglong Chinthong Constituency ahavar kepathiang. EM Pradip Rongpi atikup along Meghalaya pen me atherang kaselam. Kardom, non birta angton pen arju-ik tha. Assam Legislative Assembly Committee on Public Undertaking amaiphu Atul Bora lapen ari asangho atum Vosik throksi arni Manja along kedo Assam Hill Small Industries Development Corporation akor along humri dam. Alanglitum AHSIDC pen Dilaji along kekimbom hotel lapen resort, Diphu Recreation Park, Manja Rubber Abaria pen Kanch akor ahem along humri dam. Kanch akor kelang dam ahut AHSIDC a MD Dhonsing Lekthe si japon. Humri ajai mek along MLA Pradip Hazarika, MLA Rituparna Barua, MLA Suman Supriya, MLA Tamuli Basumatary lapen Assam Secretariat pen Superintendent Ranjit Sharma, Under Secretary Gokul Kalita, Hills Area Development Additional Secretary Dulal Chandra Das pen chenglo Karbi Anglong a Deputy Commissioner anparta pini an sorkari asaiphu atum nangchetongdun. আমি যিখিনি দেখিছোঁ, যথেষ্টখিনি প্ৰশংসা কৰিব পৰা আমি এই প্ৰকল্পৰ ভিতৰলৈ গৈ আমি ভাল পাইছোঁ আৰু প্ৰশংসা কৰিব পৰা কামেই কৰিছে আমাৰ MD গৰাকীয়ে। হয়। আৰু এটা সময় এইটো সমাপ্তৰ অৱস্থাত আছিলে, এই উদ্যোগখন বন্ধ হোৱাৰ পথত আছিলে। লেকথেই, ধনসিং লেকথেই যিখিনি পৰিশ্ৰম কৰিছে বা তেওঁ যি কষ্ট কৰি এই গোটেই বস্তুটো উদ্ধাৰ কৰিছে, মই তেখেতক ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু ইমান প্ৰশংসনীয় কাম কৰাৰ পিছতো চৰকাৰে তেখেতক ইনচাৰ্জ কৰি ৰাখিছে। ৱৰ্কাৰ্ছ ইউনিয়নে মোক কালি এখন মেমৰেণ্ডাম দিছে, তেখেতক ফুল ফ্লেজ MD কৰি কিয় দিয়া নাই? সেইটো আমি পাব্লিক আণ্ডাৰটেকিংছ, আমি ৰাজহুৱা উদ্যোগ সমিতিয়ে গৈ পেলাই চৰকাৰক আমি এটা ৰিকমেণ্ড কৰিম। এজন মানুহে নিষ্ঠাৰে, সততাৰে এটা মৰিবলৈ ধৰা হেৰি এটা উদ্ধাৰ কৰি আনি আজি চাৰিওফালে এটা জনপ্ৰিয় নাম হৈ গৈছে কাঞ্চ। আৰু আমি প্ৰডাক্টবিলাকো যদি ভেজাল হ'লহেঁতেন, মানুহে পচন্দ কৰিব নোৱাৰা বস্তু হ'লহেঁতেন, তেতিয়াও আমি ক'লোহেঁতেন যে চববিলাক বস্তু খোৱাত সোৱাদ লাগে, দেখিবলৈ ভাল লাগে, মানুহে নিকিনাৰ কোনো কথা নাই। খালি পাব্লিচিটিটো যি ধৰণে হ'ব লাগে, তেওঁলোকে সেই ধৰণে পাব্লিচিটি কৰিব নাই পৰা বা কৰা নাই। ইয়াৰ অৰ্থটো হৈছে পাব্লিচিটিৰ কাৰণেতো পইচা লাগিব। সেই পইচাখিনি এই প্ৰডাক্টছ বিক্ৰী যোৱাৰ পিছত আকৌ ৰিইনভেষ্ট হৈ যায়, আকৌ সেই পইচাখিনি ওলাই যাব নোৱাৰে পাব্লিচিটিৰ নামত, ওলাই গ'লে আকৌ এইফালে বন্ধ হৈ যাব। চৰকাৰে পইচা দিছে, সেই পৰিমাণটো অলপ বঢ়াব লাগে। আৰু এওঁৰ লিডাৰশ্বিপত অকল মানে দুখন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ নামেৰে কাঞ্চটো জন্ম হৈছে। মই ভাবোঁ কাঞ্চেই থাকক, অসমৰ অন্য অন্য জিলালৈও মানে প্ৰসাৰ হ'লে, বিশেষকৈ গুৱাহাটীত যদি হেডকোৱাৰ্টাৰ থাকে, এই কাঞ্চৰে বিভিন্ন ধৰণৰ প্ৰডাক্ট, উৎপাদিত সামগ্ৰীবিলাকৰ, মানুহে বহুত ভেজাল বস্তু খাই আছে গুৱাহাটীত। হালধিয়ে ভেজাল হৈছে, চৰ্বতবিলাকো ভেজাল, পানীও কম বেছি পৰিমাণে ভেজালেই আছে। কিন্তু মই দেখিছোঁ এই গোটেইবিলাকক ৰিপ্লেচ কৰিব লাগিব through this organization, I think so. মই এনেকৈ ভাবিছোঁ। তো তাৰ কাৰণে আমাৰ আজি যিকেইগৰাকী MLA আহিছে, প্ৰদীপ হাজৰিকা আহিছে, তেজ গোৱালা আহিছে, কমলা বসুমতাৰী আহিছে, বসুমতাৰী আহিছে আৰু আমাৰ সুমন গগৈ আহিছে আৰু কেইজনমান আহিব পৰা নাই। কমলা বসুমতাৰী তেখেত আৰু নিজৰ BDC এলেকাটো বহুতখিনি যাতে কাষ্টমাৰ কেটাৰ পাব পাৰে, তাৰ কাৰণে তেখেতেও নিজাববীয়াকৈ ইনিচিয়েটিভ ল'ম বুলি কৈছে। বাকী MLA সকলেও, ময়োতো ভাবিছোঁৱেই 100%, বাকী সকলো মানে সেই চিন্তা ইয়াৰ পৰা উভতি যাব আৰু আশা কৰিম কাঞ্চে এটা নতুন গতি ল'ব অহা দিনবোৰত, অহা বছৰবোৰত, সেইটোৱে আশা আমাৰ। Karbi Anglong Autonomous Council jutang asaikam lapen Rasinja asong atum kachelang pen kepado ni throksi kecharhi alun aseke Vosik throksi arni seke kepajut angthek alo keron pensi pajut ponlo. Rasinja asong amaiphi Kasang Beypi chephemphi amei along seke ke-un asangpimar aphan Karbi Anglong Autonomous Council along jutang arpu kedo EM Rupsing Teron si angthek alo ron pangcheng ponlo. Kesar kekri ajok kecharhi pen kesang Phudang Kropi lapen Basapi Ingtipi banghini aphan alohi arideng pen archo. Kacharhi alun aseke kepajut amei along pacheton pen throk angdeng Rasinja asong amahang kethek arni ta talon pon. Padorappet amei along Hemphu Mukrang Adorbar amaiphu Lunse Timung, jutang saikam a Deputy Director Hemari Tokbi, Tribal Cultural Research asaiphu Rani Terangpi, pherangke Joysing Tokbi pen chenglok pin-an jutang kachinghon abangphu bangphi atum chetongdun rinti. Karbi Anglong Autonomous Council along kechari arleng kethe atum aning me-o. Meghalaya asor laso avarsai cholang pen West Karbi Anglong alongle aphan pini arni anta vomu amek ason bilor ason lang. Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Sabuda alangroi along non puta Karbi Anglong Autonomous Council pen tonvari kethirthip mate gate avelang. Chinthong constituency along EM Pradip Rongpi dokok aphi ta Umteli Umserang a-center along Meghalaya sorkar pen ahem ahem along me therang archok-e ponlo. Karbi Anglong along nangluchok pen Meghalaya sorkar Chinthong constituency along longle nangkacherai akam keklem ta council akehoi atum ingsamdunri asonsi theklong. Meghalaya pen Karbi Anglong ahoi Sabuda alangroi along prapjin pen donvari mate gate selamsi ahoi angthek pathir nangpo puta ahoi arat pherangke angno lamthe paklang rinti. Non malomso apor aphan dhin apharman birta mangtom ik sinang. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. KSA atum pen chepatirpi ponsi AASU, AJYCP, SYJ lapen SYC Bokajan Regional Committee atum chelangpet pen Vosik niphai throksi arni adap porphai kre-isi apor pen chengsi ghonta kethom aphan dharna ingni pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan panongsi Bokajan SEO Civil aphan pinpur alo kepajir abirta KAT News aphan ke Anand Terang pen birta nangpale. Dharna kangni amei along KSA Bokajan District Committee ameiphu Raju Engleng pen kachephemphu pon amei along KSA Central Committee ameiphu Simeon Rongphar, KSA Bokajan Regional Committee athanpare abang Kangbura Timung, AJYCP pen Lobojyoti Gogoi, SYJ pen Ajoy Kathar lapen song along kedo penang an arpu kethe kedo atum chetongdun. Labangso dharna kangni nangkok lake Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Lahorijan, Karagaon lapen Khatkhati ahavar malom aron re pen longle patta kipi pen kejor Naga atum Karbi Anglong arlo nangkelut lapen ahoi malom ason ason asai langno kachomatha haihui aputhaksi jasemet ardi pisi laso dharna kangni. আমাৰ বোকাজানৰ দল আছে, ঢেকীয়াল ফুকন। হা? আৰু এইটো অথনিৰ পৰা কৈ আছে আমি জাতি, মাটি, ভেটিৰ নামত ইলেকশ্যন মেক্সিম যিটো মানে জিকি অহা ফেচবুক আৰু হোৱাটছআপৰ ডন, ফেচবুক আৰু হোৱাটছআপৰ কিং, ফেচবুক আৰু হোৱাটছআপৰ হিৰ' কোন হয়? ডক্টৰ নুমল মমিন। তেখেতে এইটো কথা জানে নে নাজানে? আমি এক্সপ'জ কৰি আছে। But he is silent till now. Why is he silent? Doesn't he represent from this very subdivision? I have the right to ask this question now. আৰু মই আজি স্পষ্টকৈ কৈ দিছে যে আমাক এইটো আনচাৰটো আমাক লাগিব। যদি আপুনি আমাক এইটো আনচাৰ যদি দিব নোৱাৰে, then you have no right. You have no right to be our representative. আমাৰ ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ কিয় আপুনি হৈছে? To solve the problems which are facing by us. আমাৰ খিলঞ্জীয়া মানুহ বুলি আমি কয়। আমি অকল আজি আমাৰ ইয়াত দাবীটো অকল কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰ্বি মাটি বুলি আমি কোৱা নাই। ইয়াত যিটো 1951 পৰা যিটো আগত ইয়াত আমি বসবাস কৰিছে, যিমানখিনি খিলঞ্জীয়া হওক, নেপালী হওক, বেলেগ বেলেগ কমিউনিটিজ থাকিব পাৰে, আমি সকলো মিলি যিটো 1951ৰ আগতে ইয়াত আছে, আমি ইয়াত থাকিব পাৰে। কিন্তু 1951 পৰা পাছত অহা any non-locals of Karbi Anglong তেখেতে ইয়াতে পট্টা ল'ব নোৱাৰে। বাট আপোনালোকে যদি ইয়াত ভোট বিচাৰে, everybody knows that. গতিকে আমি আজি frankly, honestly and specific আমি ডক্টৰ নুমল মমিন কাৰণে এইটো কুৱেশ্যনটো সুধিব লাগিব। ইয়াত খটখটি ছেক্স স্কেণ্ডেল হয়নে নহয়? হৈ গ'লে হয় বুলি ক'ব লাগে, যদি নহয় গ'লে নহয় বুলি ক'ব লাগে। Lasi, KSA CC amaiphu Simeon Rongphar pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM atum ahoi aputhak kopi apotsi ardi kipipedet ma pusi karju. MLA Doctor Numal Momin lahai ahoi along kaheno asai keklem aputhak chinidundedet ma mate tangka pensi dojoi ma lapen kaiketa social media along Facebook, WhatsApp along pherangke atum pen kachebohong ketur lur abang thekdun longledet ma puta arju. Lasi lahai alam aputhak non prapjin pen langtarli pen ahoi kacheraikomji aphan choningri. Lapen laso asai chunchetik ke kachesong tame ingtonte puta kachetongdun akehoi atum pen ningje rinti si Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan panongsi Bokajan SDO Civil along epak pinpur alo kepajirdam. Kedamtang Vosik niphai pho arni lake Somindar adang ta World Environment Day katalon pon asonthotsi Diphu Miles pho along kedo KPLT methang aboha along pen pangchengsi thengpi aklim ke-ek kesom ajaimek pado pon pusi KPLT pachethang chunbang SR Khronjang pen ajok birta nangpale. Monit monor lapen marat mareng api do-an setame thengpi thengphrang along pen kelong atomon pensi kereng. Lang tomon jongsi nangmemelo pulote monit a-ok apran pen danglok kerengji aphan ta sungkrung pu alamthe pen munthi parsik damsi KPLT akong chunbang Lotichari Kangtangbe pen ajok thengpi aklim ke-ek kesom asai pachun pon pusi pachini. Bangso ajaimek kedeng pon along Publicity Secretary, Joint Secretary, Home Secretary pen danglok song along klemsip abangphu do-an atum ta chetongdun pusi puthot SR Khronjang pen pachini. Non kecharibom BJP asorkar atum det longri kechari kechokche keledamde lapen kethekthe pu akoi piponsi Vosik niphai throk arni WKA DCC pen West Karbi Anglong District DC asahem athengno along kekhamkhe mate dharna padopon. Anparta India President lapen Assam a-Governor aphan panongsi epak pinpur alo ta DC Debojyoti Hazarika aphan pajirpon. Adap porphai kep apor malom pen Hamren Hithi Kimi pen DC asahem along an WKA DCC amaiphu Sarthe Kramsa, Sing Teron, ex EM atum pen japonsi armu kachejeng padoponsi LPG ador pajum nangji, jangthu ador pajum nangji, Citizenship Amendment Bill paprai nangji pu haihui hang taram ponsi Hamren arongsopi along asi angtong par ompluplo. Aphi DC asahem athengno along dharna padosi kedobom BJP asorkar pen det kechari kethekthe kechokche lapen rat aphan kachongthu asorkar pu akoi piponsi kachetongdun arat aphan ason ason kedobom asorkar atum aputhak kakhinde alamthe vaidak pen lamthe kejai padopon. Je ladak pini laso kepinpur abangke pini nelitum laso det kehot abang lalo je Biswa Ghat Divas. Kachongthui arni pini BJP sorkar atum pini Assam along sitame ningkan hini plengdet pen alanglitum election aphrang jitu kachechak alam thangnat ta klemkle, rat aphan kachobai, Bangladeshi aphan longle pipe puta Bangladesh aphan ta ako longle pithudet lapen Bangladeshi phlungi puta ako phlungphlesi ako kevanthui aphan alanglitum kabor-i lapen hormu hortar pen chenglok jangthu ador kebat anta non anta alanglitum kepabatlok, alanglitum Congress sorkar ahut kipu abang lalo hormu hortar ador pakomji pusi kipu. Bonta alanglitum BJP sorkar vangthudet pen kepakomji kali, kepabatthulok. Lasi nelitum halaso BJP asorkar je bostu ador pakom thekthe ajoine lapen kacontrol thekthe ajoine pen nelitum to His Excellency President of India aphan palelo, lapen isi alo abang nelitum His Excellency Governor of Assam aphan nelitum isi pinpur alo pilo je laso Assam government atum totally failure. Jat akam ta klem thekthe, lapen ladak Karbi Anglong pusitame corruption, corruption aphan abara jat ta ave, rat aphan non Diphu ahithi anta kasuli lelo, Hamren ahithi anta kasuli lelo. Keduk atum, kelak atum tangka poisa long vangve, keplang atum haladak Diphu malom dochom inut banghini a-contractor atum ansi kam longchot, inut banghini haladak a-businessman atum do, inut banghini ha komane Asironji Lal tanga komane lason thakthak inut banghini Marwari atum ansi kam ta longchot. Akaprek a-Karbi akhei atum longlepin, lasi je lapuson ta matha meme je haladak Diphu town along dochom atum ansi monit chot ma. Kaprek Karbi Anglong kaprek a-Karbi atum avelo ma puta matha meme. Lapu-an non BJP asorkar atum ladak Karbi Anglong sitame kechokche lapen Assam along sitame kechokche pu halaso ajoine pen nelitum ining duk kechepaklang si pini halaso kechokche arni nelitum kejongdun pensi laso arni nelitum pini katalon ladak dharna nelitum dak kedo DC office along dak Hamren along. KAT News apherangke Hundor Kro Hamren pen nangkelo abirta. Karbi Prime Time abirta abang ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.